sibuk bana, Pak, Pak. Oke, nak deh. Baa dek sibuk bana, Pak, Pak. Ah, iyo. Ambo sibuk bana. Memang, oh, ambo lah lamo kito duduak sudah sampai subuah. Ko mah baru tabukak lo carito namo, Pak. Ya, ambo ko iko ko. Ya. Iko perusahaan-perusahaan apo, ambo kan baru pulang. Ya. Oh, jadi mamikia-mikian masalah anggota-anggota karajo ko, ha. Oh, bos gadang, Pak? Ndak, ndak gadang, ndak. Tapi sakik kapalo ambo, anggota karajo banyak. Banyak yang ndak sasuai. Ha, ko banyak yang ndak sasuai. Ado di siko kapatang ko, Pak, barantian. Karajonyo a tu, Pak? Oh, banyak. Ado manimbo aia tabek talalu gadang. Ado karajo, Pak. Manggali sumua. Ado. Manggali sumua? Iyo. Ado juo karajo batanam padi. Itu karajo awak bana. Ka parak. Atau bagian tani. Itu bagian tani tu. Kalau bagian elektronik, di perusahaan TV ado juo. Oh. Awak bagian tani? Bagian HP lah, iyo, bagian tani. Ya. Oh, iko salah, ya. Iko. Kalau ini murah, ya, Pak? Manarimo lai, tapi jan mode urang nan alah ko ndaknyo lah. Ado lo urang bakarajo di Apak. Ya. Pai ka sawah, basuruahnyo mambuek parak lado. Ya. Alah pai nyo baparak. Ha, ko urangnyo si Budun, sa, ha, ko, ha. Oh, Piak Budun tu? Iyo, ko tulisan sekretaris ambo ko, ha, kurang jaleh, ya. Ya. Ha, si Budun, ndak urang siko doh, ko dari Kalimantan ko, ha. Dari Kalimantan. Ya. Jadi, nyo lah bakarajo ari tu lah batanyoan ka baliau. Ya. Ko Muniah kawan awak kan, ko Muniah ko. Namo, senamo. Saroman. Saroman. Iko kan global Indonesia, bukan luar nagari. Ko Munir luar negeri. Oh, Munir luar negeri. Ambo baso apo kan dapek je, ambo baso Minang ko. Ya. Ambo dulu lahia tu di dakek bukik nan Tonggok sian. Ha. Oh. Lahia ambo. Awak kan lah lamo ye ndak sobok dari ma rumah leh. Rumah awak di ma? Rumah awak jauah, Pak. Jauah? Jauah. Yo, jauah tu. Di sabalah sinan lah. Ah, nan mantu tu? Yo, di Mungo namonyo. Kalau ingin bakarajo jo ambo, ambo banyak perusahaan. Ya. Bagian tani buliah, bagian perminyak-minyakkan. Ya. Ado yo ambo tu. Bagian HP-HP-an, HP. Ya. Ado bagian pokok ado. Bagian kelistrikan ado juo. Jadi tadi masuak ka ma tadi, tani? Bagian tani lah. Lah lamo pangalaman? Pangalaman alun maleh, Pak. Cuma, apo-apo nan ditanamnyo tu injuaknyo urang awak bisa. Oh, bisa. Ah, bisa. Cuma pandai alun lai, bisa lah. Kalau antaro jarak padi ka padi, bara senti, yo, masuak itu tu. Kiro-kiro 25 jarak sikonyo, Pak. Padi jarak 25 senti di siko, siko ciek 25 senti. Yo. Ah, nyo saharusnyo dak 25 senti doh, Pak. Mancik banyak. Oh, banyak mancik. Iyo, kalau 25 senti, itu agak rapek tu. Rapek. Usahoan 25,5 senti. Oh, 25. Tambah satangah senti lai. Tambah satangah senti. Ah, tu tikuih kurang tu. Ah, tu paraturan tanam. Banyak lah tu paraturan dek Pak, nan tu nan ambo punyo, eh. Ya. Di ambo sado ge ado ko paraturannyo. Nan partamo, kalau iyo ka masuak di Apak karajo, ya, ado nan ka wajib diisi. Oh, a tu, Pak? Syarat-syaratnyo, Pak? Ndak dikecekan syarat, indak, tapi wajib diisi. Ha, kan mantu. Nan partamo bakarajo kalau jo Apak, kalau iyo mungkin kito masuak karajo ko, ha. Ya. Ambo lapor ka anggota ambo, yo. Ha, nak dicatat bisuak. Kalau iyo mamanuahi syarat, ha, Apak agiahlah bayangan kini. Ya. Nan partamo, makan tambuah bara kali? Tigo ndak, eh, Pak. Oh, payah, Pak. Ha. Bara buliahnyo, Pak? Batambuah tu makan sabananyo buliah sajo. Ha. Limo kali buliah batambuah. Anam kali buliah batambuah. Ha. Sabab makan apak magiah. Ya. Tapi gaji potong. Oh, potong gaji, Pak. Ha, tantu iyo. Ndak rugi, Pak. Di ma balanjo anak awak sapotong? Hadiahlah duo kali baiak lah, Pak. Bara kali tambuah? Duo lah. Ah, duo kali lah tambuah. Kalau duo kali tambuah kan banyak nan ambiak buliah. Ha, iyo. Banyak nan ambiak buliah. Tapi saketek-saketek batambuah ampek kali, potong gaji. Potong gaji. Ha, tu nan partamo syarat, Pak lah. Ya. Jadi jarak tanam mangatahui kalau tanam padi. Ya. Tambuah harus bakurangi. Bakurangi tambuah. Nah, kalau dak dikurangi, banyak nan ambiak buliah. Nah, tu soal tambuah tu. Sudah tu soal apo lai? Iko kalau awak agamo, ah? Agamo Islam. Eh, tantu iyo Islam, eh, sudah sumbayang, sudah santang, eh. Iyo. Oh, iyo Islam, lupo. Iyo. Awak ko kurang ngarati yo, ko Islam. Iyo. Alun, ado nan namo ko? Awak sudah sumbayang. Ah, jadi, itu syarat partamo tadi, soal batambuah. Tantu kalau urang Islam, tantu sumbayang tu. Sumbayang. Ah, iko ciek nan payah, Pak, nanti, ah. Iko nan ambo barantian patang ko kan nyo pai sumbayang. Ya. Nyo bakarajo dari jam 8 pagi. Ya. Ah, tu ko urang ko manimbo tabek patang ko. Manimbo tabek. Tabek tu aia talampau dalam. Ya. Ndak bisa aia tu mangalir. Ah, batimbo tu. Timbo. Alah bakarajo nyo jam 8. Ya. Sudah tu nyo malapor di kantua. "Pak, Pak, ambo pai solat," cek. Pai solat, pai nyo jam 12. Babaliak jam 3. Oh, lamo bana deh, Pak. Iyo. Ya, ambo bukan managah sambayang, indak. Ya. Lamo bana sambayang tu, potong gaji. Ah, doanyo panjang tu, ah. Nah, mungkin. Ambo kan ndak tahu doanyo apo nan dimintaknyo, eh. Doanyo panjang tu, ambiak uduaknyo lamo lo. Ha. Itu tu. Jadi, dek ambo nan standar siko sambayang, sambayang ndak batagan doh. Ya. Ha, ado pangaturan sambayang siko jam ko. Ha, pangaturan sambayang. Mandi nan buliah dalam japak karajo 5 minik buliah nyo. 5 minik mandi, Pak? 5 minik yo. 5 minik mandi. Kalau labiah mandi 5 minik, potong lo gaji. Iko, ko, kalau dapat. Kaluanyo jam bara tu, Pak? Ah, kalua dak soal, kalua mudah. Bolah dangan kalau sambayang, mandi 5 minik. Sambayang buliah dak, Pak, 7 minik. 7 minik. Jo mandi, jo sambayang. Dua simpel-simpel sajo lah mintak. Jan panjang-panjang. Ha. Jadi, kalau sambayang mandua panjang, manyinyia awak. Ha, kan tu. Iyo. Ha, tu. Jadi, sambayang 7 minik, mandi 5 minik, makan batambuah buliah, tapi jan banyak-banyak makan. Ha, itulah. Tekor, Pak. Koruk, koruk, Pak, deh. Itulah paham, Pak. Ha, jadi, beko kalau mungkin, beko tamui lah ambo di kantua, beko. Ha. Ha, tamui ambo di kantua, beko. Ha, bawo sakali surek apo? Oh, syarat-syaratnyo. Tantu iyo. Dak basyarat lah lo. Ah, syaratnyo tu, Pak? Yang partamo, dek ambo kalakuan baiak. Ah, kalakuan baiak. Ha. Eh, tapi tanang sajolah. Kalakuan beko dibuek, beko di siko, ma halamannyo ko. Dibuek di siko beko harus ditekan, dibunyian siko. Oh. Makan, ya, sekian kali tambuah, ya, solat sekian minik, 7 minik sembayang, mandi 5 minik, marokok dak buliah acok-acok doh, baranti pun dak buliah acok-acok. Malampeh pakakeh? Malampeh? Ya. Oh, masah. Masah pakakeh, ya. Oh, masah pakakeh. Ya. Ya, bawa pakakeh sudah basah. Oh. Di rumah mah basah. Ah, di rumah basah, ya. Kalau masah lo tampek karajo apak, beko tantu tekor, Pak. Iko masah lamo iko, ha. Iyo. Pakakeh maja sado rumah tu dek diasah lo. Oh, maja sadonyo? Yo. Ha. Iyo, tu diasah lo. Baru dibawa ka Yo, tajamnyo satajam pisau silek bawa. Ha. Itu adolah beko pangujian di kantua. Ado ujinyo tu? Ado. Kalau dak talok dak nyo beko batang padi, kalau manyabik padi dibawa umpamonyo sabik. Ha. Ha, dibikun ka padi, manakua sajo padi. Ha. Ha, kurang gaji. Kurang gaji. Nyo bakarajo ni capek. Ha. Ha, tu. Jadi tu syaratnyo beko ndak baa doh. Oh, datanglah beko di kantua. Kalau lungga pangkuanyo baa, Pak? Ah, kalau lungga pangkua. Ha. Asal lai talok karajo nyo ndak baa doh. Baa. Tapi jan tangga. Itu dapek syaratnyo. Ah, lungga lai dak tangga nyo, Pak. Ndak batangkai pangkua jadi iyo dek, Pak. Asa lai amuah. Asa amuah mamangkua. Ayo, aneh lo karajo yo, Pak. Jadilah. Ah, tapi ado, Pak. Tetangga awak tu nyo ndak bakarajo pulo doh. Ah, lakinyo lah pai dari rumah. Jadi, ka balanjonyo ndak ado. Tu nyo mangecek ka awaknyo, "Kok dapek karajo, bao den di." Oh, ado. Ah. Jadi, itu nyo nak mintak karajo lo, dibaonyo sakali ko. Lah biaso jo karajo? Alah, kalau karajo tani ko lai, misalnyo. Tapi, iyo normal lah urang, jan pakak-pakak, kalau pakak payah apak maatur. Oh, urangnyo iyo agak pakak se, Pak. Beko apak suruah pulang nyo babaliak beko. Ha, apak suruah makan nyo batanak. Akan payah apak beko tu. Apak suruah beko mambuek goreng, anyo pai ka pasa. Jadi sakik kapalo apak beko, tekor apak jadi beko. Ah, tu lai kalau nan disuruah tu lai amuah. Oh, nan disuruah amuah. Amuah. Ah, alah, namo ado lai. Nan disuruah tu amuah. Ah, bisa tu beko. Cuma yo pakak kalau ndak tadanga nyo gitu nyo tu picik bimbang ciek, alah, nyo madok, Pak. Oh, bisa. Ah, kalau lah mangarik, muncuang jaleh. Jadi, beko kalau ado kasalahannyo dikurangi gaji, beko tanyo lah kanyo beko, yo. Ah, tanyo kanyo beko. Datang lah beko kantua kan tak jauah doh. Kantua tu bukan lampu merah tu, Pak? Lampu merah nan agak kabiruan, lampu merah tu. Oh. Agak kabiruan lampu merahnyo. Itu di simpang tigo lah sinan, yo. Nak simpang banyak kian tu? Banyak kian tu. Kalau ado lampu merah, beko ado merah lampunyo, yo, agak kabiruan, belok kiri, yo, belok kanan, belok kida, ado di sinan laundry, oh, tanyo se lah tu, kadang kantua suruah. Laundry banyak lo suruah, Pak. Oh, ado ciek tandonyo tu. Ado batang karambia bungkuak tu, ado pakai ma tu, Pak? Ado pernah kian dulu? Ado. Cuma laundry yo banyak situ. Oh, iyo, laundry banyak. Yo. Ado namo laundry nanti agak terakhir, laundry Saidik Semati. Oh, Saidik Semati. Urang Minang punyo tu mungkin. Saidik. Ah, sabalah tu. Tanyo malah di sinan beko. Yo. Ah, namo kantuanyo tu Kayo Dalam Mimpi. Oh. Baliak lah. Itu yo. Sasuai pulo jo mimpi ambo malam, ambo ka mintak karajo ka urang kalau lai dapek, kalau ado. Jadi, apo dek ambo, tamasuki pulo karajo urang tu. Ah, karajonyo mambuek bandanyo. Banda? Mambuek banda, banda sawah. Ampangan-ampangan sawah, weh. Jadi lah sanjo ambo lupo untuak maampangnyo baliak. Kariang maratak sawahnyo tu. Hanyo kalua ambo karajo. Oh, ah, tu salahnyo, yo. Itu yang ambo itu syaratnyo. Yo. Kalau batambah rajin jo ambo karajo isuak, ah. Yo. Badan sehat, yo? Ah, insyaallah lai. Yo, ambo tanago pokoknyo. Bia gaek, bia anak TK. Asa tanagonyo amuah. Yo, asa bungkuak. Tanago amuah, ambo tarimo yo. Ndak bamato salai nampak, ambo tarimo yo. Ambo banyak ko karajo ambo. Urang sakik pinggang, kalau talok bakarajo, ambo bao yo. Oh. Tapi syaratnyo itu tadi, batambua dak buliah banyak, yo, sumbayang dak buliah lamo-lamo bana. Mandi 5 minik. Mandi 5 minik. Ha. Sumbayang 7 minik. Yo. Tu buliah dak, Pak? Kalau ka lampek, kalau pai karajo harus nan tajam pakakeh. Nan tajam pakakeh. Yo. Iko dibao pakakeh nan dak basah. Ndak basah. Bapinjam lo batu asahan ka apak beko, apak balian lo. Yo. Kan rugi apak tu. Iko payah nanti ko, kalau mode-mode iko carito kan. Ha, itu kan paham yo? Ah, paham. Syarat-syarat tu, ha. Syarat-syarat tu lah. Ah, kok gata-gata pungguang jan acok manggawi. Oh, tu takor jo apaknyo tu. Tadi yo. Tak kendak tu. Angga lah bacatuan pangku tu manggawi bakapanjangan jo. Yo. Rugi, Pak. Ko patang ko, apak, patang ko rugi. Ado patang ko, ha, disuruah bao helikopter, tacampak. Campak. Hanyo pandai keceknyo mambao. Ha, nyo ko ado apak catat keterangan siko ko. Ha, si Bubun. Ha, si Bubun urang Sulawesi ko, ha. Oh, urang Sulawesi. Ha, indak urang awak tu. Urang awak. Helikopter suruah bao. Oh, pura-pura pandai, yo? Iyo, cak-cak, lah naiak helikopter tu, turun baliak pacah. Ha, kan rugi, Pak. Oh, gitu. Jadi, apak jujur paralu. Di apak pakai bahelikopter bagai, Pak, yo? Ado helikopter bagai. Yo. Helikopter ado, pesawat ado. Ado. Oto banyak. Banyak. Honda banyak. Banyak. Tapi dak ado awak nan mampunyo, kecek urang. Tapi apak punyo. Yo. Nah, itu. Oh, gitu. Di apak kalau amuah bakarajo, nanti ka iyo bana sanang ko. Oh. Kalau urang nan ka ado piti, bisuak naiak haji, yo. Pailah naiak haji. Yo. Ha, carilah piti surang. Sanang dek apak tu. Ha, tu. Kalau dak bakarajo jo apak, bisuak apak agiah uang santun. Ado dek apak uang santun? Ado uang santun. Ado. Maingek jaso-jaso urang bakarajo jo awak tu. Iyo. Awak tu kan dak mungkin lo iduik surang. Ha, mantu dek apak banyak kebijaksanaan apak tu sabananyo. Iyo, kesosialan apak banyak. Lah bara tu ha, pondok pesantren dibuek urang. Lah bara kapa tabang dibali urang. Ha, bara mewahnyo urang tu. Iyo. Apak caliak tu. Ha, model tu. Caliak mah kan tu apak. Kayo dalam mimpi tu kan tu apak, yo. Ha, kana-kana yo apak, nyinyia apak, dak lah. Apak sabana dak mambutuhan sabana, tapi kalau ado urang ingin masuak, apak tarimo. Apak ko elok. Yo, masuak kami baduo. Masuaklah baduo dah. Yo. Oh, tu tetangga tu, yo? Tetangga. Ado masuaklah duo beko. Bao persyaratanyo kana-kana. Yo. Kalakuan baiak, paralu bana. Yo. Sakali ko baru ko. Dek apak kini, dek apak mantu bana persyaratanyo. Apak kapakaian mo ko, kapakai pensiunan bisuak. Pensiun lai, Pak? Iyo. Bagi urang pensiun, urang nan karajo tu. Oh. Ha, kini urang banyak karajo kan, kalau idak PNS, dak pensiun. Dek apak urang diambiak tu, kalau barasil, apak agiah pensiun. Ha, kan lega apak tu. Ha. Iyo, mewah itu, Pak. Mewah.